Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang satong personal na intensyones, asin ang mga minasunod. Misa pasasalamat dolot ni Nene del Rosario, Norma San Buenaventura, Lorraine Evanes Eifert, for the protection of the entire family, dolot ni Mila Rubio, for passing the U.S. Navy examination of Mrs. Tablizo, dolot ni Nene del Rosario, for birthday blessing, dolot ni Raulin Alvior, for land dispute, dolot ni Nene del Rosario, for safe and good health of Rosalia Asense, Janet and family, for complete healing of Richel Silverio, for safe and good health of Jerome, Viel, Maria Faye Donna Rodriguez, dolot ni Binang Bunyag, for safe, good health, and financial blessing of Cindy, Arnaldo II, and Arnold Kirby, and for safe and good health of Carmen, dolot ni Binang Bunyag, for complete healing of all sick members of LLFCC and CRC, especially Salve Cabral, for safety of Ray San Buenaventura, dolot ni Norma San Buenaventura, for good health and safety of Sheena San Buenaventura, dolot ni Sean Robredo, para sa kapahingaloan kan mga kalag ni na Jose, Divino, Antonio, dolot ni Binang, ni na Ruben, Rosalina, Salvador, Francisca, and Santiago, dolot ni Doti Monte, ni na Perfecto, Evelina, Marisa, Dennis, Roberto, para sa gabos ng mga kalag, dolot ni Bebot Matias. Ngunyan iyo ang ikaduang Domingo nin Kwaresma. Ang tema, kun ang Diyos yaon sa to, si Isay an matumang sa satuya. Sa araw-aldaw niya tong pagkabuhay, nakakaranas kita nin mga manlain-lain na kasakitan. Ini parte na kan sa tuyang pagkabuhay bilang tao. Alagad, kun an mahal na Diyos, yaon sa satuya, an gabos na mga bagay sa satuyang buhay, minagian. An mga problema, minalipas. Asin an kadikluman, nasasanglean nin liwanag. Sa pagselebrar niya to kan transfigurasyon, o an pagbago kan lawog ni Jesus, hagadon niya to na magbago man an pagkahiling ta, kan mga bagay-bagay na nangyayari sa satuyang buhay, tanganing magtalubo kita sa kabanalan. Lugod ang misteryo nin liwanag, magtaon nin dakulang paglaom sa satuya, lalong-lalo na sa panahon ngunyan. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome N. Pelagio, ang sekretaryo kan Arzobispo, as in Director kan Archdiocese of Cáceres, Office for Mission and Evangelization. Matindog po asin maugmang awiton an awit sa pagpuon.
Marahay na aldaw sa indugabos mga tugang. Marahay na aldaw man po, Padre. Sangaran ka na ma, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pag-isumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako ang tang sa to mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyaw kay Santa Maria Dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pumibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadang sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Ama niliwanag, sa saimo mayo nin anino nin diklom, kundi kapanuan nin buhay, asin deng sukol na katotoohan. Buksan mo ang samong mga puso, sa tingog nin sa imong tataramon. Ligtasan kami, sa anuman nakadikluman sa isip. Tawan sa mo ang grasya, na mahiling mi ang sa imong aki na nag-aapod sa mo, na magsulsol asin magbagong buhay. Siya ang sa mong kagurangnan sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan dakulang pagtubod asin pagsarig ni Abraham sa Dios. Si Abraham sarong klasikong ehemplo nin pagtubod sa tahaw nin mga kadifisilan asin kasakitan, kung saan kita minahona na pinapabayaan na kita nin Dios. Ang salmo responsoryal nagsasadol sa to na danay na magtubod asin magsarig sa mahal na Dios. Anuman nakadifisilan asin kadikloman nin buhay na minaabot sa sato. Asin ini mahihimo sana sa paagi ni danay na pagpamibi. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Tinukso nin Diyos si Abraham. Abraham, Abraham. Inapod siya nin Diyos. Uya ako, simbag ni Abraham. Ang Diyos nagsabi, darahaan sa imong bugtong na aking si Isaac, aking sa imong namumutan. Paduman ka sa daga nin Moria. Duman, idulot mo siya siring sa tinutong na atang sa ibabaw kan bukid na ipapahiling ko sa imo. Pag-abot ninda sa lugar na ipinahiling nin Diyos sa iya, kinaptan ang kutsilyo na igagadan sa iyang aki, asin ibiningat ni Abraham ang sa iyang kamot. Alagad, hali sa langit, an anghel nin kagurangnan nag-apod. Abraham, Abraham. Uya ako, simbag ni Abraham. An anghel nagsabi, hare pagbingatan ang sa imong kamot laban sa aki,
dai mo siya pagkulgan. Ngunyan aram ko na ika may pagkatakot sa Diyos. Dai mo isinayumas ako an sa imong aki, an sa imong bugtong na aki. Pagtingkalag ni Abraham, nahiling niya ang sarong karnero na ang mga sungay nakapuropot sa balagon. Kinuha ni Abraham ang karnero, asin inatang nakasalihid kan sa iyang aki. Hale sa langit, ang anghel nin kagurang na nagsabi giraray kay Abraham, ako minasumpa, huli tadai mo isinayumas ako an sa imong aki. Bebendisyonan ta ka, an sa imong mga aki, papadakulon ko siring sa mga bitoon sa langit, asin siring sa mga baybay sa tampi nin dagat. Masasakopan kan sa imong mga aki, an mga pintuan kan sa indang mga kaiwan. Ang gabos na banwaan sa daga, magiging paladan huli kan sa imong mga aki, bilang balos kan sa imong pagtubod. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako nagsarig, dawa nga ni ako nagsabi. Ako nasa makuring kahorasaan, mahalaga sa mata nin kagurangnan, ang kagadanan nin mga maimbod sa iya. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Surugoon mo ako, kagurangnan, surugoon mo. Hinubad mo ang mga nakagapos ako. Atang nin pasasalamat, idudulot ko. Ang ngaran nin kagurangnan, aapudon ko. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Mga panuga sa kagurangnan, sa kong uutubon. Sa atubang nin bilog na banwaan, sa mga natad kan harong nin kagurangnan, sa tahaw mo, O Jerusalem. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Kun ang Diyos yaon sa to, si Isay daw an matumang sa tuya. An kahapotan na ini, nagpapahayag sa halipot na paagi, kung ano ang gustong itukdo kan ibang mga babasahon. Kita na mga pinili nin Diyos, dapat na makakuan nin ranga, asin kusog buot sa mga tataramo na ini, kun kita maagi sa kadikluman, pagduwa-duwa, asin kasakitan. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kung ang Diyos para surog niya to, si Isay ang makakalaban sa to. Dai pinagkanugunan nin Diyos ang sa iyang sadiring aki, kundi itinao niya sa to gabos. Dai daw niya itatao ang gabos sa to, kaiba ang siring na balaog. Si Isay ang masumbong laban sa pinili nin Diyos. Kung pinapatawad nin Diyos, si Isay ang mahukom. Si Jesucristo, siya bako lamang nagadan huli sa sato, kundi manabuhay liwat sa mga gadan. Nasa toon nin Diyos, asin ipinapamibi kita. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Ipinahayag ni Kristo ang sa iyang kamurawayan sa atubang kan sa iyang mga piniling disipulos. Ini pag-andam sa sainda sa nagdadangadang niyang kagadanan. Siring man, ini nagpapagirumdom na kaipuhan taman na agihan an kasakitan bago makamtan an kaginhawaan asin katalingkasan sa satong buhay. Matindog po para sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan mapasendo, pagbasa kanibanghelyo, sosog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ninanom na aldaw, ipinag-iba ni Jesus si Pedro, Santiago, asin Juan sa langkaw na bukid. Sinda sa naduman, asin sa atubang ninda, si Jesus nagbago. Ang sayang gubing, nagkintab sa kaputian, mas maputi pa sa anuman na nakakapaputi. Dangan, nagpahiling si Ainda si Elias, asin si Moises, nakipag-ulay kay Jesus. Si Pedro nagsabi kay Jesus, Maestro, marahay kung digdi na sana kita. Mapagibo kita nin tulong harong-harong. Saro sa imo, saro ki Moises, asin saro ki Elias. Sa katakutan, di man aram kung ano ang sa iyang sinasabi. Uminabot ang panganoron na nakatahob sa inda, asin hali sa panganoron, may tingog na nagsabi, ini ang sakuyang namumutan na aki, himatean nindo siya. Dangan, pagkalagkalag ninda, daina sindang ibang nahiling, kundi si Jesus na sana. Paglugsot ninda hali sa bukid, pinatanidan sinda na dai ipagsabi sa kiisayman an sa indang nahiling. Sagkod na akinin tao, mabuhay liwat sa magadan. Kinuyog ninda ang patanin, minsan nga ni sa indang pinag-urulayan, kung ano ang buot sa bihon, kan pagkabuhay liwat sa mga gadan. An marahay na bareta, nin sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po para sa humilya. Sa mga pelikula na sana may hiling na ang mga aki dinudulot bilang atang kan sa indang mga magurang. Alagad, ngunyan sa enot na babasahon, nahiling ta an hagad kan Diyos ki Abraham. Ano ang inahagad? Idulot ang sa iyang bugtong na aki. Anong klase ang Diyos na hahagadon ang buhay kan sarong aki? Na itao mo siya sa ko, sulong aki, idusay mo sa ko. Gadanon asin idulot bilang atang. Arog kaya ng hinagad kan Diyos ki Abraham. Nagkuyog si Abraham. Alagad, dahil tinugot kan Diyos na mangyayari. Pinurbaran lang ang pagtubod ni Abraham. Alagad mga tugang, ang Diyos mismo nagtaukan sa iyang bugtong na aki na si Jesus. Ang Diyos, itinao niya ang sa iyang aki nagadan sa krus. Nagdulot kan buhay si Jesus para sa mga tao. Anong klaseng Diyos iniyo na nagtutugot nan sayang aki magadan? Mga tugang,
ang Diyos na ini, iyo ang Diyos na pano nin pagkamot sa satuya. Mga tugang, habutang magadan. Para sa tuya ang kagadanan, makulog. Para sa tuya ang kagadanan, pagsuruhayan. Para sa tuya ang kagadanan, nagpapahiling kan kaluyahan. Mga tugang, si Jesus, siring sa satuya, tao. Ang sa iyang pagsakit, bakong drama sana. Ang sa iyang pagsakit, bakong pasali sana. Siya tunay na tao, nakukulgan, pwedeng magadan. Mga tugang, sa pagdara ni Jesus sa mga apostol, ki Juan, ki Pedro, asin Santiago, buot niyang ipahiling na siya bako sa ng tao. Totoo, siya magagadan. Alagad, day magtatapos sa kagadanan ang pagkabuhay kang kagurangnan. Kung sa krus, may hiling ang kaluyahan, kung sa krus, may hiling ang pagiging tao, sa pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan, may hiling ang sa iyang pagka-Diyos. Nadai, matatapos sa kagadanan ang gabos. Sa pagdara ni Jesus sa bukid, sinasabi kang iba, Tabor. Pero sabi kang iba, Hermon. Nadangog tangon yan, sa buhay kan sa tuyang kagurangnan, na nagsakat siya sa bukid. Sabi ko nga ni, sabi kan iba Tabor, pero sinasabing day pwedeng magsakat si Jesus duman. Taday man siya makakapangaji dumanin, huli tayo gwa dumanin mga soldados na naka-star kan panahon. Hababa lang ang bukid din Tabor. Day nga ni ngaya masang ribo na piye. Kaya sinasabing pwedeng bukid ng Hermon, mas halangkaw. Aabuton o lampas 9,000 feet ang langkaw kay Niyo. Mga tugang, sa pagsakat kan sa tuyang kagurangnan kay iba ang mga disipulos, nangyari ang inaapod na transfiguration. O pwedeng apod doon metamorphosis. Ang pagbago kan kagurangnan. Nagkaigwang pagbabago ang sa iyang gubing, nagkintab na maray. Ang bukid, garo naging ekstensyon kang kalangitan. Kung sa iyang pagkagadan, nahihiling ang sa iyang pagiging tao, ang sa iyang humanity. Sa bukid nin Tabor, nahiling ang sa iyang divinity, ang sa iyang pagiging Diyos noon. Mga tugang nangyari, ang transfiguration, anom na aldaw, pagkatapos na sabihon ni Jesus na siya magsasakit asin magagadan. Pagkatapos kan sa iyang pagsabi na ako magagadan, magtitios, dinara niya sinda sa bukid, tanganing ipahiling na di magtatapos sa kagadanan ang sa iyang buhay, magtatapos sa kalangitan, asin ipapahiling na siya ang tunay na Diyos na iyo ang malingtas sa gabos. Mga tugang, sa pagsakat ni Jesus sa bukid, nadangog ta ang tingog kan Diyos.
kaipuhan ni Jesus konsultahon ang Diyos. Manungod sa pagsakit na sa iyang atubangon. Asin duman, nadangog ta sinabi, ang namumuotan kong aki. Mga tugang, kung sa kagadanan, si Jesus nagsakat man sa bukid na inapod Kalbaryo, maabot ang panahon, ang simbolo, ang sinisimbolo kaining Mount Tabor, iyon sa iyang aabutan. Ang sinisimbolo kang Mount Hermon, iyo ang sa iyang papadudumanan, ang ikaduwang buhay. Mga tugang, kung ang pagirumdom sa mga disipulos, sa mga apostol, day maghadit kung ako masakin. Ninhulita, makakamtan ko ang kamurawayan sa maabot na panahon. Iyo man ang sinasabi sa satuya. Dakol na mga bukid kitang sinasakat, masakit. Mga estudyante, masakito ng pag-online. Nasakitan ka mo pag-online? Pag ko ang module, dipisil. Dakol na buwan ng trabaho. Dakol na sasakitan, ninhulitan mga angki ninda, nahihiling nindang nadidipisilan. Pag nahihiling man sa imong angki, na kuminsan din nakakaluwas, gusto nang mahiling mga amigo asin amiga. Kuminsan, dakol na mga naginibong kawat, naubos na si mga dadalano ng mga pelikula. Pero, kung minsan, day pa man girare sinanaugma sa mga ginigibo sa ikinatao. Ninhulit na na to na nagruruluwas. Nahihiling mga amigo asin mga amiga. Nadidipisilan ka mong maghiling. Ini mga bukid nin Kalbaryo na sa tuyang sinasakan. Alagad mga tugang, day nagtatapos nigdi ang sa tuyang pagkabuhay. Mga angki na nasasakitan, mga estudyante, mga magurang na nasasakitan sa buhay na ini. Ang importante ay kita magpundo sa pagsakat, sa pag-atubang kan mga kagabata na ini. Ang satuyang pangiturugan, ang satuyang pangadji, na makakasakat man kita sa bukid nin Tabor, bukid nin Kamurawayan, na kung saan mayo na nin inaatubang na pandemya. Dahil man mahali, habang buhay kita, yaon ang mga bukid nin Kalbaryo na sa tuyang sasakaton. Pero ang sa tuyang pagtubod, igawang mga bukid nin Kamurawayan kitang sasakaton man sa buhay na iniyo. Mga tugang, sa pagpangadji, sa pagsimba, hilingon talugod ini na pagsakat sa bukid. Ang kagayunan, pag nagsasakat sa bukid, isa na sa endo ang naka-hiking, nakasakat na sa bukid, pakitasan ka mo. Magayon baga pag yaon sa itaas kan bukid. Ano po? Kung minsan, pag hinihiling mo garo, dakulao na maray. Pero, pag yaon ka na sa pamitisan, pag nakaitaas ka na, ay garo, sa dito man pala, yaon na ako didi. Kung minsan nga, day tarisa, yaon na kita sa ibabaw kan bukid. Maski sa panikwason, kung minsan, sabi ta, ay yaon na palang kita sa itaas. Maririsata na lang na yaon kita sa taas, tanahiling ta ang ibaba. Mga tugang, pag nag-iitaas kita sa bukid, nahihiling ta na garpasil na lang, saradit na lang. Kay ba kan mahal na Diyos, ang mga problema ta, nagsasaradit. Sa mata, nin pagtubod, kaya tang atubangon, ang mga kagabatan, ang mga problema. Mga tugang, magsakat kita sa bukid, tangani magpangadji. Kung si Jesus nagkonsulta sa sayang ama,
iyuman ang satuyang gigibuhon. Makonsulta sa Ama. Tama pa daw ang sakuyang ginigibo. Ini pa daw ang sa imong plano sa sakuya. Mga tugang, pag nagsasakat kita sa bukid, kan mahal na Diyos, kung naaaraman ta ang sa iyang mga plano, kung nagkukonsulta kita sa mga bagay na sa tuyang inaatubang, mababa kita sa bukid na ini, andam na atubangon ang buhay. Ang mga disipulos, kahiling ninda, kang kagayunan, kang nangyari sa itaas, nagbaba sinda, kay bagiraray si Kristo sa saindang pagkabuhay. Tanganing padagos na tubangon ang buhay digdiyo. Si Jesus, inatubang ang krus. Ang mga disipulos, nasaksihan ang pagtios kan sa tuyang kagurangnan. Alagad sa kahurihan, nasaksihan maninda ang kamurawayan kang kagurangnan na nagtios. Mga tugang pagkatapos kaining misa, mababa kita. Mga dating problema ang sa tuyang tubangon. Nakukonsol kita, nauugmang puso ta, naliliwanagan ang sa tuyang isim. Mabalik kita sa satuyang mga lugar, mga dating problema, alagad makusog ang buotang aatubangon ang buhay. Dito man binayaan ang kagurangnan, kaibata siya sa pag-atubang sa buhay na ini. Kaibata ang ibang mga disipulos, ang satuyang mga tugang, ang satuyang mga aki, ang satuyang mga katarain sa pag-atubang sa buhay na ini sa kinaban. Matindog po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibo, kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa sato mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kibirhen Maria asin na nin tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay asin sa mga gadan, ansa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa nin mga kasalan, asin nagahalat ako, kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay, sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Kunan Diyos yaon sa kataid niya to, si Isay ang satong masatakutan. Huli kay Jesus, na nakikimaherak para sa sato, mamibi kita sa Ama, sa bilog na pagsarig, asin ipaabot, ang gabos niya tong pangangaipo,
ang satong simbag, kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa bilog na simbahan, tanganing ang mga obispo asin kapadean, sararo sa pagbago sa paagi kan tataramo nin Dios. Mamibi po kita. Kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Para sa mga namamayo nin banwaan, tanganing sa saimong pagtabang sa karahayan nin kagabsan sa katanosan, daiman lugod magluya an sa indang buot, asin man kun sa indang maabot an sa indang mga kamauotan, daiman lugod magindalan sa pag-abuso, huli kan sa indang kapangyarihan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Para sa mga naghihelang, asin haraninang magadan, tanganing ang pagpahiling kan kamurawayan ni Jesus, magpakusog kan sa indang paglaom, sa pagkabuhay liwat, asin sa buhay na daing kasagkoran. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing si Kristo na binuhay liwat, asin yaon sa Eukaristiya, makatabang sa to sa pagbago nin buhay, huli kan sa iyang pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Diyos, samang makakamhan, itugot mo, nan sa imong aki, danay na yaon sa tahon niya mo, asin kami magpadago sa pagtukdo sa kinaban, nan katanosan, asin pagkamot magkaiba, minsan gurano an samong namamatean na pagtios, ininahagad mi, sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eukaristiya. God bless po. Matindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanganan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos na kagurangnan, darami ang tinapay asin arak sa imong atubang, an atang niya mong ini, makatabang lugod sa mo, na mahiling mi ang lalawgon niya, sa samong kusog, kaugmahan, asindalan, sa samong kapwa, inahagad mi ini, sa ngaran ni Kristo, na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas sa mga puso, initaas mi na sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, tangani kabalik sa mga aki mo ang kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin biyayang panahon, nan isip,
talingka sa mga maraot na kamawotan, pakinabangan ninda ang mga agi sa ng bagay, tangani magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya, kaibakan gabos na santos, asin angheles, sarabay kami nag-oomaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabonin gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanala, kanambon, kansa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo, kansa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Siya, na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaa kini. Asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kaini, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom, kansayang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera, an sa mong mga tugang na nagturog, sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawagon. Kay raki kami gabos,
namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa indo.
Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An katuninongan, kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawahan kamo nin katuninongan. Di mo na lang po yan sa lamesa. Di mo na lang. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, nagpapasalamat kami sa imo, huli kay ning misteryo na sa mong inako. Mga misteryo na nagtataw sa mo nin kairasan sa buhay na daing kasagkoran sa langit. Amen. Amen. Oratio Maluhod po. Imperata. Diyos na samong Ama, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga taong naghihinguwa sa pag-adal, kan hinalean, kan hiro, asin paglakop kay ning pandemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud. Tangani isindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi man niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno, asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sindanin bulong sa helang na dara kaining pandemya. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Tawan mo kami nin biyaya na maghinguwa para sa karahayan kang gabos, asin sa mga nagsasakit. Ininahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaiba mong naubuhay, asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus. Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamiibi mo kami. Matukaw muna po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan po niya to ang sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jerome N. Pelagio. Thank you po, Father. Ang sa tuyang mass sponsor, Absalon Abio and family, ang choir, CRC Youth Choir, ang mga nagbasa asin ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang mga pag-iriba, asin sa indo po gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang management and staff kan Converge sa padagos na pag-ayre kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge Channel 9. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender ng Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Bubuhay para sa sandiri lamang, naging sisay walang magagawa, para sa sandiri lamang. Salamat.